Lah sudah kopi di, Kei? Yo, tunggu lu dah. Sadang bajarangan. Ka pai karajo lah, yo. Yo, saba ciek lu. Ma kopi tadi, Kei? Deh, abih lo gas dah. Papo laka tu dah. Cari pitih bali gas tu dak dah, pitih dak ado dah. Dak pai karajo dah lai ko topi dah. Ko topi dah, nyo awak lakeh nah. Sok-sok manjo lah, Kei. Eh, awak nak romantis laki awak dak buliah doh. Romantis, romantis, pi pitih dak ado dah. Pi dah cari pitih lu. Sepatu di dah. Sepatu yo lai. Bapo tu? Lanyah, jalan, jalan, lanyah. Tu nak necis sudah doh. Ya, pakai terompa salau selalu. Eh, udah lai. Ka lapangan udah kini. Iyo. Lah, pai tu deh. Deh. Mintak ti dah lanjo anak dah. Iko tapi pai cari pitih. Eh, dah ndak sibuk dah, dah. 1.000 tu di bawah bandu tu dah letak, diambiak di sana tu. Lah. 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 Pak Jirong. Pak Jirong. Oh, Pak Jirong. Yo, dah. Apo Jirong lagi? Pai karajo tadi dah, pai ka kantua, baru pai tu dah. Di kantua? Kantua ma? Di kantua wali, yo, tapi yo Pak Jorong, tu kantua wali karajo dek Uda mah. Iyo, lah mai kantua wali nyo lai, lah 2 bulan dak ado kantua wali. Ko den kamari ko lah bajanji nyo pai mancari pinang lah, nyo BN tak cari karajo ka awak. Uda nan iyo-iyo lah info dah beko, bakaruah rumah tanggo den gara-gara Uda ko. Iyo bana. Ka bagarah lah awak, mangko mancuncu rumah tanggo iti lah. Serius, Bang. Eh, patuiklah dah, awak gas abih lah barari ko mintak pitih balanjo anak, dak ado nyo doh dah pitih. Ko, dah. Ko sakore lah cabiak dek nyo pamain kopi di lapau tu lah. Eh, ni ko manyalang pitih ka Uda nak bali bareh, ah. Apo caro tu? Eh, ilah sudah lah, kanai aluih ke mo lah. Eh, dang. Tu bapo lah, dang? Lah kanai kicuah ke namo tu mah. Deh, lah agaknyo kicuah awak dek laki wak, ya Allah. Za! Za! Eh, pakak paja ko leh. Ambiak batu lah. Za! Mari lu. Mari lu. Amak malah impok ngah. Yang ndak mandanga nan kecek nan diimbau. Ha? Yang ndak mandanga nan diimbau deh. Ado ah? Pak Jorong, Yang. Ha? Tu Pak Jorong. Jorong, ha? Pak Jorong. Laki ciek, Den. Dompak laki den tadi. Laki den. Oh, Pak Jorong. Yo. Jorong, ah, tadi, ah, ngapai lapau kan? Ha. Ngapai di situ? Ngapai lapau mak den? Den nak duduak jo batino lah nyo. Ha? Den nak duduak jo batino. Batino. Oh, ndak, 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 ndak. Eh, ha, Pak, caliak laki den tahu nyo. Den caliak anak den tahu dah. Terus gigin. Ya dah, kasih dah. Ma kopi ni, Su? Kopi? Ya, tadi mintak kopi deh, ha. Ado bian talo. Pagi ari lah tibuang, eh. Ndak pai karajo. Ayo, janji yo ka, ha. Janji yo ka? Yo, pancari pinang. Ko lah tigo galeh kopi ang lu nang bayia lai ngah. Ayo ka bayia ko. Oh, pagi tibo, sanjo pai. Ha, yo ka. Ko lah ado ah. Pilih sinan lah ado. Lah ado samo nan duit kawan lah, isuak tu ah. Yo kan lah ado alih namo lah, Yang. Ni ndak toyong ah? Cubolah kicok kopi den dah lu. Dingin ah. Kok angek baa lah, Cang, kau manduduak dah. Ayo, pamaleh aia mah, nak kabu pamaleh ko. Situ pamaleh. Ang se kopi ang tu nak ambiak bayia lah tigo galeh, ha? Den agiah Cang kopi ari kini mujua kan. Cak lah tu. Sibuk ka, eh? Lun ado nyo kamari, lah janji ang siko tu. Iyo, ang pai cari pinang nyo. Oh, cari pinang doh ang kini. Iyo, pinang kan? Ha, tu apo? Ado yang mancari, leh. Carilah ka rumah, leh. Yo, jak tadi lo nanti nang siko leh nah. Pagi ni keluar rumah, leh. Ayo, urang, yo sudah, ali urang rumah, yo. Bah, ado. Ali sajo urang rumah. Wah, barang lah lamo nan ado nan motor. Singgah. Yo, biar mancari sini, nampak urang tadi. Itu dia ndak, jadi dia mati kan, yo. Yo, baik, lai. Eh, mana ni? Mangiceh nyo ka bini. Iyo, dek itu lah mangicek bini. Ha? Kiceknyo ka pai karajo taruih. Iyo. Di Pak Jorong ya. Ha. Tu kicek bini ka kantua nge ya? Ka kantua. Eh, hai piang abih se ari ang mah den dari pagi sampai sanjo. Kiro ndak bajanji patang turuik se ka rumah je. Den turuik ka rumah. Pulo mangicek kok mancari den nah. Di lapau situ dulu cek den. Takaniang mo nah. Takaniang mo kau lah. Ndak, pai, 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 pai. Taruih sanang jo bini ang nah. Arang lah diang dah. Yo tu mako ka bini den basiluruh. Ko lah turun pangkek, kicek an turun pangkek. Yo den lah ibo caliak bini den tu, biko ndak ado den karajo siko, biko nyo pulang lo nyo ka kampuang nyo ka Suak Satan ni mah. Tu baduto ah, ibo ka bini tu baduto tu cek bini ang barangkek tu ang pai je ka kantua ceknyo. Tiang di kantua den duduak gua. Ini mah kopi dulu ah, paik kopi den lah. Manga bro ka rumah tadi? Iyo, pi awak ya, lah bajanji patang barencana sini ga, ambiak pinang. Gua bantu, bantu yang. Minta lagi putih je, so. Oh, yang dia. Ndak awih dah, paik se lah kuang, so. Ha, deh, deh, deh. Ya, nah, rumah banyak menjelang pitih tu, den. Ha. Bali bareh. Bali gas kecek, eh. Ndak picayo, ndak picayo, Pak Jorong. Tanyolah ka Roza. Ah, Roza tadi nah. Nampak lah dek Roza tu. Itu nyo kecek kan. Iyo. Paja pakak mah ni, jaleh ni kecek kan. Paja pakak tu. Dia majis ni caliak kan. Nyo nyocok mulu ni lah. Bala kok anak den nan buruak-buruak kan. Yo, tapi ado inyo nan den imbau inyo tadi. Nak ado luruh urang nah. Ah, den pai ka apo tu lah? Kama lai? Den baraka-raka tu mancari pitih den ibo lah. Di ma situ tadi ka? Beko, ko baliak mantunggu siko. Den pai cari pitih untuak bali bareh saketek lu ah. Kan lah sabana ka? Lai, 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 ibo den caliaknyo, ko nak makan nak den ko. Ang karajo nyo Pak Jorong. Ima lah tau den. Cek ko lah tau bini lai kecek ka bini eh. Kiro? Nak kecek ka bini deh. Lai dak salawat dah nak. Ya. Tapi aja ka bekau sagalo ngaso. Ang ko mintak, mintak salah jan baco den kok gabeh nah galeh den, den malai dek. Tu banyak rupiah deh. Antahlah, takak antah baa lah ko leh, leh, leh. Ang turun langsuang ka rumah, ha. Cubo yang je di rumah. Assalamualaikum. Salam. Kami, Mak, kami. Cek ma tadi? Main, Mak. Ma main? Oh, inyo, Mak. Ah, bagian sagaleh den nak. Eh, inyo pagi inyo, inyo, ya. Baliak main, baliak ka kue den. Baliak main, baliak ka kue den. Abih grupuik den, den, eh. Mak, apo raso? Ya. Ndak picayo kau. Cek lah kanak kau, kau. Pak Jorong deh. Pak Jorong deh? Ya. Iyo, Za? Za? Cek nak kau pakak rimbiak sajo, bro. An tolong toko aja, Tiah. Mak. Oi. Iyo nampak dek ang Pak Jorong deh. Iyo. Hah? Iyo nampak dek ang. Oh, ka apo Pak Jorong? Oh, ka apo Pak Jorong nampak dek ang? Yo, yo, yo. Pak Jorong, Pak Jorong cari di apo di Marah-marah bini. Di tek ah. Yo, di tek ah. Oh. Pak Gau. Iyo, iyo. Salah makan ni, lai. Ah, mangecek ka bini, wah, indak tahu lah, Cin. Anak den, den, nyo luruh namo pakak-pakak salayang, luruh nah. Lah talari-lari lah kamari, kai. Lebih dia dua. Tak lah, ndak rapek bareh dah nyo. Pangecek ka bini, wah, nyo ndak tarang-tarang. Cin tadi. Bagak ah. Lah talari lah kamari, wah, lah dapek cari pitih. Ndak ado pitih dapek nanti oleh bareh, ha? Eh, ndak, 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 ndak. Ndak ka utang-utang pitih deh. Oh, aia kopi lah, saya lu mambayia, aku pitih ka pade lah, madok. Oh, bayia, ha. Tiang lah, duduak samang, duduak samang dah lah, madok. Ndak takau lah, dan sado sajo yang lakukan ka den tu, ndak tahu lah, den. Jo bini-bini, ya? Bini-bini, ya, nak, ya, kayaknyo, dok ka den. Kakak dia, ya. Itu makonyo kecek den, basaluruh ka bini. Alah, tu pasal. Ndak ado, teh, ka den salangkang, pitih lah, duo tu nan ka den salangkang, ndak ado. Di siko udah kiro. Hai, siko pitih yang. Dah kicuah sajo den, ha. Eh, ni buat nak. Kau dah lah manyabuik tadi, udah lah baranti di Pak Jorong. Cubo, cubo nak sapakak sudah nan ngecek, mancaliak lah pamuko tu nah. Ambiak karambia tadi. Cubo lah dibusuak tu lah kukuan. Oh, karambia wan nak den bawa nak ang bawa dah. Jangan tolong, eh. Kau duduak jo uni dari tadi, ah. Dah kasuak lah nak bawa dah. Tigo kali ni nang barasi lah, udah lah ngucuak ka den. Dah, dah ngucuak. Apo nan dah? Ambiak karambia tadi. Minta pitih dah nak bagi, ado anak dah banyak orang. Alah, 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 jadi, jadi. Minta tolong ni lah. Eh, bala kok den, kok den nak dulu lah, kok den nak pi awak nak datang. Jadi, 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 uni mah udah kasih kau. Eh, jangan bawa Ma kopi deh. Eh, lah abih lo gas Da. Bapo aka lai Da? Ka pai karajo Da lai. Minta lo. Ni, ni. Yo. Dah. Wah. Lah turun pangkek. Barantai dek Pak Jorong. Bagus, itu lah katonyo. Ndak tu bako je. Itu kok barantai tu. Lah, lah, lah. Dah. Siap, so. Baca lo tu deh. Kalau dah leh, habis dikau je leh. Kata dia. Wah, anak minta apa-apa aja, aku baru boleh. Kata kau ya.